cho chat de. La ta ke cho chat ma. Ngoi ja ke chiti. Ngoi ja ke chiti. Non abang ke alu ke hek lok lo jo. Alu ahu he. Adhok ke pasek et jo. Hala ke sek te paklang ta. Piahan itu no ne muni ta le jo. Ame ke pa-ong ong lo. Ame pa-ong ong lo. Selet ong ong lang alu. Thek olo bo ma pasek et. Pani puri jo, non abang kasemar lo di ko. Oi di. Oh. Athan bong long se lo jo. Chui te bang de. Jo. Ong pik ah. Jo. Wa lason ma ho. Ha? Son bo. Pani puri bunai na he. Son ko bon ko. Jo, ha, lason jo. Anke laso a-packet hadi. Nesi namdamlo atumi he, ha dukan along ta long mati di. Amat laso packet along hadi ongpik an ilin do la. Anke ilin pen 100 rupees le, haladak RS along tok ke, 160 si tok. Just sita 100 rupees long la. Masi non abang hadi kecho challenge si pula he, masor pen. A-packet lo pulotang hadi lapulo jo. Puri and premium quality tho de lapen jo. Jo nanglitum si lang thek. Lapen jo ahormu koson ma pulotangte jo. Son helo. Ikip elo. Ho, ho. Anke a-rupees abang ke pusi do. Jo. Lahelo jo, lang-ik pamina. Nelitum ta jo. A kg ke 1 kg ke jo, ador abang ke 160. Anta 100 rupees longlo he. Oi, puri son di la ho pole ha. Puri pole ba. Subonai jok lo lo ke. To non abang e jo, sop ready et jat elo di. Labang ke. Labang ke. Kecho dun halo. Labang mimi pen chana lo. Ke labang ke alu. Alu pen, hala abang ke. Alu, harsun, birik, pare pila la hai. Vorek ajogasu pu. Vorek ajogasu. Pare la ta lake alang lo. Lake kopi alang mang lo ante. Koson api asar pen si mix. Kopi asar lo. Parsi na kopi asar lo mane. Hanso asar. Harsun bo. Harsun asar. Limu. Ampara ke dah hai. Mimi amasala. Okay. Vorek ajogasu. Pare labang apuri lo. Ong tan an jon tan non hedi kasemar mesi ke-ong lang di. Pare ke non ma kecho nangpo. Hang pa try po de first. Chumi ma chumi ma. Ta. La, ha, dukan chonam a pani puri tong choi ma, kechomi ma, mate tum semar pasi chomi ma. Pare ye de. Lake non apor si nangthan po de nanglitum ha. Pare ke, labang ke, dak lo pu. Thap chom chom he. Oh, thekthe ta. Pare nangphan mang ke. Tin de. Kopi alang lo ha? Asar. Limu. Limu alang ma. Nai lo prep chat lo. Itu men nam nam bane lason li ba alang ma. Hala tumi tangpui ke. Oh, thorpik don atu. Kethor si na. Wah. Oh, prang se. Pare ke labang. Wah. Tu chome ni ha. Kopi ajakku jakam ho de. Dang woi phano. Ni dalo ni ke, iphan ma pui lo. Thoro bhe, thet thor thi lo pa ani thik lo. Kali ni ke arloso li bonte, phan thorun e chine ma, lasi lo, thorpik pulo. Upo? Ha? Alu jong jong. Oke. Ada pupo. Upo de labang. Jong jong po. Te. Okay, don atum amo pen abang hedi. Isi hini ke try chot de, non abang ke asli abang hedi, non abang ke asli abang non si lason ni la, kache challenge lang lasi nangthek longpo. Komat ma si kehai ma hedi, mo comment box along tame nangpi ko de ho. Lapen jo non abang kasemar lok lo de. La semar tang-et hedi. Kecho abang challenge pit po jo. Pu hem asor pen. Lasi nanglang-an bom mo. Lason challenge a video vanve hedi arni de ingpik an de netum he, 1 years bak ke dopo bo netum. Lasi non abang ke nangvanpi thulo lapen jongsi lason a video jongsi interesting dopik ma langme-o pulo tangte he mo comment box along nangpachini non vanverpo lason a video de. Borek jo gasu lo la. La ok along le jok ante hedi chomepikpik laso arvo helo. Yo. Angni mepik lapen kecho ta chomepik an jo. A few moments later. Lo, ke ladak abang ke. So finally don atum jo, non abang hedi cho challenge po. Achu ne hedi hala first netum laso channel kakhuli cheng mo hala a challenge van mati amat ne halaso mo hedi kapadai dun chot de, non abang padai dundelo halaso mo kajinso lo he lahan ta, non abang jinso selo ne e-ok chepaheno set hedi klemklelo ne. Jo labang alang lo de jo pare. To ase abang pathe chet ame de itum along e mic ave mati di lamang e. Ama hedi. To. Ladak abang ke hedi. Inut pen 12 ta, dak 12 ta lo, ladak 12 ta lo de. Ne than thede ra hok nangthan lo. Turo pat. Ma non abang ke di, kechoi abang ke netum along ke table ta ave. Lasi ladak lasonsi bikok lo, ladak chi-on krai lo. Pare lason lo netum kechoi si. Lasi nanglangdun-ik bom lo de, komat ma si hai ma. De, to. Start nang ma. One, two, three, to. Komat ma cho chat de. Pachi chuk chuk rang na ta cho chat ma. Ai, komat le. Cho challenge kam ni thi ho, kethor ta. Nung ke ok ahan betul ta heje un-e lo bon itu. Nah, do le. Do-e ko. Kedok la dum la ha. Kedok, kethor, akethu, sob dolap lo. Ngoi ja ke titi. Alang dun te te. Alang ong pu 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 te lo de long le. Keten la. Sorry la. Ayo keten, keten ni. Keten ni po. Ba. No cheating de, hadak. Theklong ai bimo. Ang sisi sisi. Ho McDo alo. Talo. Talo. Yo. Sai ik vek thalan yo, Karbi Anglong pen. Ba, kopi arleng mati la yo, non anta chodor de pinang yo. La long por anta chola. Amonit ta. Cylinder dak lo yo, lasi nanglitum kopi ma. Dei to. Mo next video lo. Tong thu nang dei ho. Bye bye.